Insigida nga natay timay sa nga kabarbaro nga nabutusan a barangay captain iti barangay na po ili ti Santo Domingo. Kalpasan nga pinaltugan dati maminsan nga daras, ang nakatiruan iti ulo na. Iti saan pa'y nga mamuan nga masuspecha, ang nakalugan ti motorsiklo. Ti biktima ket namuan tinagan a Benito Tolentino Itabor, 34 ti tawen na. Basar ti investigasyon iti kaming iti kapulisan tinatakamat nga ili. Bandang alas 6 itay bigat, may kalima nga aldaw iti Nobyembre. Ang napasamak ti panakapaltog iti biktima. Aditan nga kadwa na ti live-in partner na, ken ti putot na nga agtawen ti upat. Napasamak ti nasaw nga pamaltog iti National Highway, Barangay Baconero. Iti nasa umet lang nga ili. Madama peling ti follow-up ni Ryan. So barbaring no tanto pagturduro asan ti sumarsaro nga aldaw. So immediately at bigat nagkandak kami ti nagconvene kami ti provincial ken dito station tayo. So that is what the instruction ni provincial director tayo ni Senior Superintendent Angel Duvale. So nga dito totoo kami ata dito napasama ka dito. Pinasinggitan pa'y tinadakamat ng opisyal, adu nga senaryo tikit-kitain da nga motibo. No, da pa kay naigan na ti love triangle, gapuan ang tatalon tinagbalin nga babae iti biyag ni Tolentino. Ti may sapi nga kitkitain da ket adu pa'y ngamin iti tultulungan ni Tolentino, nga adda kaso na. Adu ngamin ti kitkitain tayong anggulo, Brian eh. Ngem data politiko, antay nga may kadeta ta election period pa kay garod. So, dito mesa nga kitkitain tayo tata no adda para hinaig na ti napalabas nga eleksyon naglalo kay nangabak as barangay captain dita barangay na po. Segun pay ken ni Police Chief Inspector Honesto Lasso Jr. ti pinakipatpatang na ken ti live-in partner na nga managan ti Joy Jeho. Awan met tinaibagbagana na kan nga adda ti mangbambanta iti biag na wenno nakarkariri. So nga dakkel nga kapanunutan nga naaramid ti kasdi kanya na nagsagrap met ti karadgad iti naduma-duma nga parte iti bagina ni Jeho ken ti anak na. Segun kaya ti live-in partner na nga ni Joy Riego approaching da dito anti TAD marketing. So ngagpabagatan going south direction. Inayad da simbarono kanya da nga nagkasakay nga motor, TXRM nga black. Inabay da so di da nga pinaltawagan Brian. Ti close range. Iti papamit iti grupo iti press corps ti pagtaingan ti biktima ani Tolentino. Ket dita nga nakita mi dagiti kakabagyan kagayem ken supporter ni Tolentino. Ken ti panakipatpatang ko ti agdama pay lang nga kapitan. Ket nasingpet kan kanomet ti biktima adu iti natultulungan nan nga kabaranggayan na. Ken maipalagip nga ni Tolentino ket sona ti umuna nga konsehal iti barangay da. Ken iti nagbaling nga nakalaban na ti pagkakapitan nga inabak na ket kapidwan na met lang. Para iti press corps, Ryan Pardo.